Lapen pini Apardepani arlok along pini ning arongpik abirta nelitum jirpi jirpo atum aphan an, kachetong ajirpi jirpo atum an, lapen itum social media pen ajok itum kepachethakji nihang ke lahelo, pini ongdung itum amumar atum Apardepani arlok pen mesen a-result kelong apot neli ning aklong pen kadokave aphan chorolo. Athe ke lahelo bang 31, pining, ha? 36, bang 36 ariso ejang atum amumar atum itum aphai khei kachingthurji aphan, longri kachingthurji aphan, methang adet, methang alongri, methang arong, arong kachingthurji aphan alangtum pen ajok si mesen a klem pon thekpo. Athe ke aphrangsi kachini kachoro kangtung lahelo. Itum amu Upper Deopani High School polling station, ME School arlo pon labangso arlo along pini Amarsing Tisso aphan vote kehangpi amei along penang amei pon itum dak itum theklonglo dak BDC chairperson Ilis Teronpi alangli penang chepatu ponlo, alangli along dak ES president pen danglok penang atum kachepatu pen ajoksi pini armu penang chetonglo, lapen labangso armu chetong along tame itum chingki chethan pon longlo, ilitum kachinghon Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang sir alangli penang kachepatu pen ajoksi dak theklonglo, ilitum angno si dolo, labangso dolong lo penang armu pen ketangte theklonglo. Seta alangli kachepatu pen ajoksi labangso dolong ta itum theklonglo, longlo pini joike pen itum damlonglo. Lason thaksi ason ason dak JJM ta klembomlo, lapen la hemso sitame PMAY hem tame penang kimlo, lapen ason ason development ta nangklembomlo. Lason thaksi la Orunodoi pen nanglok penang a-form tame pilonglo lapen akerap longlo pusi rong asor ta ningjelo. La kadokave sorkar pen akerap longsi rat atum tame pini BJP aphan vote pipo pusi chaklo, lapen itum theklonglo. Dak tame ongdung a-vote pensi Amarsing Tisso haiponpo. Nangli ladak Upper Deopani havar nangkehumri pen akenangsot kopilo thekpon longlo kela? Non thekpon longlo, PMAY ahem pilo, tebon tame akenang dolang, lasi PMAY ahem abangke penang kimpon nanglang, lapen ke JJM tame tangtelang, lasi prapjin pen keklem ponji kepatang ponji aphan itum tame non theklonglo apotsi government aphan itum pupo, engineer aphan pusi prapjin pen kepatang ponji aphan itum hukum pipo. Deopani, Upper Deopani High School along dak a-osomar atum bang 37 a-osomar atum itum nangpass lo. Penang aningkan aphrang abangke laso a-school student atum kave, matric pass atum kave ajoine a-school tame kepon pusi dolo. Tebonta pini pen ke, mate laso aningkan pen abangke osomar atum kacharli kaphangnun pen ajoksi labangso a-school dak non mehang athek thumi ason. Non si ako labangso a-school a-foundation kecheng asonsi theklonglo. Non ove kimi atum aphan labangso osomar pen ajoksi puthot awareness pipon thulo pusi nelitum tame mo pen osomar atum aphan abangphutin aphan nelitum archo ponlo. Lalo, jasemet abangke labangso osomar aphan itum ansose cherapdunsi non sorkar pen tame matric pass osomar aphan 10,000 tangka piji, class 12 pass 12,500 pipo, lapen ako BA charli thuji pulangte 25,000 tangka pipo. Lason thaksi itum api apo atum, mate itum rong rup kedo atum tame labangso osomar aphan itum kosonsi aphrang kepadam thekji ma, ilitum abangphutin tame a-responsible dolo, ilitumsi labangso osomar aphan responsible ma en nangkok.